Dikenga dia nsoku ku muonji ndisanka dia bana ba bantu. Dikenga dia muena miba lelu ndisanka dia bashomere ne tuafuanyanganyi nabu. Dikenga dia mukaji musela ku lubanza ne bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia muana wa muena Kasai ndisanka dia bukua bisamba. Dikenga dia Kerezere mu dijimba ndisanka dia ba-trafiquants mu comptoir. Binsonji bia bena misambu mu kuimba lelu ndisanka dia ba-pastere. Disama dindi nadi, biuma mbinjika ku bianza bu nkumba, bana mbantombokele kumbelu, ndisanka dia baloji mu tshianda ne yeye ki muanji kukenga. Dikoba ku dikoba, muntu neatule bionso bidi nabi bua kusungila muoyo wende. Depuis la nuit des temps, certaines langues laissaient entendre que le Kasaï oriental n'est pas un site où l'on peut construire des grands immeubles de plus d'un niveau. Mais l'expérience a prouvé le contraire. Le cas le plus éloquent est celui de l'un des plus splendides et prestigieux hôtels dénommé Hôtel Gloria, construit par un fils du terroir et pris d'un esprit de développement de sa province natale, Kasaï wa Balengele, entendez Kasaï des élégants, où dans le temps, les visites étaient interdites par des pensées négatives, alléguant que venir au Kasaï est un temps perdu, car d'aucuns s'est posé la question de savoir où dormir. Cette question était plus ou moins raisonnable du fait qu'il n'y avait pas d'infrastructure de cette taille, un cadre somptueux, idéal et adapté au standing international pour ainsi laver l'image jadis ternie par ceux qui injuriaient le Kasaï oriental. Le doute n'est pas permis. C'est l'heure de démontrer en répondant à la question de savoir qui aime le Kasaï. La réponse est simple. Il faut lier les actes à la parole, c'est-à-dire matérialiser cet amour au travers des œuvres visibles, palpables et à même d'extérioriser son attachement à sa terre natale, tel l'hôtel Gloria, ces bijoux qui attirent les curieux et touristes qui se sentent honorés par cet esprit de créativité qui sort de l'ordinaire. La balle est donc dans le camp des autorités politico-administratives auxquelles nous lançons un appel au soutien de telles initiatives pour l'émergence de cet hôtel prestigieux. Franck Tsholawetu TV félicite l'initiateur de cette bâtisse qui fait la fierté de tout un peuple. L'hôtel Gloria constitue ainsi un exemple à suivre car construire au Kasaï est un défi lancé aux Kasaïens qui disent qu'ils aiment Fatshi Béton et leur Kasaï. Wetu wetu tuasakidila bua kutulonda ndongamu wa lelu tudi dia lumingu tufuma mu masambila kadi mudi mudimu tufu badisuila utulomba lelu ndi kabidi ne tshisumbu tshianyi tshia matuku onso eh? Ntu munanga bikala banusanguluja anu mututu tu anu mututu tunuambila buanyi wewa ni anniversaire wewa ni madilu ukeba buanyi bakuvuluija kuenu udi utubikila bandonga munyakuetu kakushiminyi ah, bakuaba batu bamba ditshiola katu munanga luata nkotshi bua tshinyi ndi buakala tshinayi to tuindila bua nuntuminayi ngalanduata lelu tutudila baledi ba mamu eva nkokesha yeya mukaji wa nkokesha mulumba Richard Muketa wa mu Masuika nanku tutudila baledi benda tudila tatu kabamba shambuyi nyama wa tshiabu wa ilunga makabu ni mukunji wa tshiakama muena kalambayi. Hinahu tujila kabidi mamu mamu ntumba kangu dia Madeleine yeya muena mpuka eh, bena mpuka tunuela moyi bakuadishi nansha ba kanyoka kanyoka tunuela moyi nudi ba bungi baluba ba ku Kolwezi baluba ba ku Katanga baluba ba ku Bakongo baluba ba ku Manyema ntunabo tutuwa tuetu moyi bua tshinyi tshitumanya ntunundonda to kadi wewe utulonda udi ufunda koku mu commentaire wamba muabu tudi tulonda. Bamba ni yimba yimba njara bongo mabwal. Ngata singa ya gidara ngele muna mwanye mwanye. Urwa man tuwala njila wa gweto. Kaba magwa kuchamba chukuna lilenga. Tiya kwa ngita tumul mashambu. Nyama chabu. Itabe. Ah. Ya kwa wantomba kubene nyando wa. Karambu mukubeka mwakwita bachondo. Ya mushabu ya mulaja chibango. Kabala kambambana kabala mwele lulenga. Nyama ngo lulenga ngumai. Kala wa berbele tuwe tukula. Tango berbele kana jambo mgal. Kabamba yo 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 mwana chanzo le le le. Itabe itabe tatu mulu mashamu itatu. Tuya kwa ngani tatu wa bangale nitum. Kabamba ngwa kuimila butaka katu warbila. Mujibila jalali mkombela mbaze. Wa kwenda nenda butukuba shabela nzul. Kabamba le le. Ime ime le le. Nyana chilanda kuita bangoma ye. Urwa mana ngamba shinyo wa bagare ni tumata. Kabamba nyama wacha. Tiya ya neba neba ngo kuimba kwa. Tatu mulume le le le. Tiya neba neba ngo njira kwetu. Yita be ye. Yang mwana chibango abagale. Chiwenga ntenda kachira kasakurunda. Kana mpumbu wa kumulombo. Yabanga kera kumbele kuchironda. Yita kwa kubele myinjinji. Menji ka ya welele munda mwe. Kabamba nyamwacha. Shamu ye le le le. Ah. Shamu itu ya ya ba ya ga tota. Urwambe le. Ah, oui. Sa sa sa. Bwana bwana kama bana bana. Kabamba kwa kubeni minji. Nyumbikira kalamba kwa ntomba kubene nyando. Kabamba kwa chinto kabamba ni bwa kasonga. Kwa kwa mshaka buya mulaja chibangu. Kabala kamba mana kabala mwene lulenga. Nyabanga bare bare bende ndamugomu. Nyabanga kubeka mwa kwita banga murimba. Bari bende makasa mwana mulelelelu. Bari munshe mujinga nyoko akalomu. Kabamba. Eba chalabeni batuwe, eba wetuwe. Oh chalabeni batuwe. Oh chalabeni batuwe. Watu wama we. Chalabeni batuwe wala beni be. Wakaunda wetwele. Chalabeni batuwe wala beni be. Mwabana wa mambo wachila mwaringanye kudimbilanga shabana wetwele kabangwe tumulala lwa mwabagayo mugaleyo uri wambalingesa munyu wa bantu mbwalu mbwarigemagemegalaye nyamwachabu mulala nzubu wangaye bayatumba kubenga mwawita bangube bayakamudya kubenga bwabwale adalala wanyi chala mulala ni gamba yanyi badalana wakuyakunyaho tumbwa mamwanye wangola mpanye wabana mabwe wachila mwadinganye kudimbilangaye kabula mpuka muhama wakanyinde mamundala munene nganyana nungu tumwambe mugari umwana wunchenu uri wambe ningwemba mumushindu gani yampuka chintu antamulelo abakalenga we uri mulelo abitokotokulela ninsaka mwabi Lukusa lusangila mukamwa mutwamaye musangila kuchinchangu kanyinda kasangila kumungamba kwangala kabongo kwenu kwa ntambo kangonda kwakabolwa bilakasa kwakanimadiba chondo kumungamba ndingandanga bakaneleba wampanya ndingandanga bakaneleba lukengele wa mushinga fuka chintonta mulelo abakalenga we tumba mwa lukengele wa mushinga mwaeva ndingandanga bakaneleba mulunu abakabango yakumpoyo wakaseya mwina kabasela ningendanga bakaneleba mwenu mwangola mwenu mwampoyo wakaseya ningendanga bakaneleba tambwa binjwa bakabomo jwakanimbo wa masanga chimbi katela ni mwina mwamba kashinda kachintango ni kabeka mwanga uri wa mukulu wa muvalawala wabasambwamo babatamulongulubi basatu musanga banayi mulwendo mwana musanga mundala munda ningendanga bakaneleba barombomo ni mushanyi nyala muna mukeni mwako mitende mwana mwapala masonga ningendaka bakaneleba wamanya mpoyo wakaseya we pokaseya ningendaka bakaneleba ita bakumwila kabasela wanye kamwana bitu kabinyakwansenda mamwanye mamwa bakabe mutomo mbalabalala kanguda ningendaka bakaneleba kadelangome mwaeva ningendanga banleba ngulunwa bakabangu lukusana usangila mukamwanga mutoma ibusangile kuchinchango kanyinda kasangile kumungamba kwangala kabongo kwenu kwantamo kangonda kwakabolwa bina kasa kwakanimaliba chondo kumungamba bagamba gimbe mugale kwakasha wetwele ngwakasha wamangwane ngwakasha wamamwe ngwakasha wanyituyayama yakatowe ebawan menjikayiyowelela munda mwebe washambuyi kubenga mwakwitabangume wakabamba tuyayama yakatowe nyamwachabu wailungwanyi kubenga mwakwitabangume yakalambwa tatakowe wanana sumba cha mbamba bama chichibanga tenda kachila kasekurunda yangu muna chibango abakalenga we mukalenga abajila mpasu ne masala bitondala mbya kutola mwana kumaya aluvula ningendaga bangalale chilunga chinana cha isambisha difu ditala nana njani ya samene mwanya ndo abalengele muna chanzula ningendaga bangalale kamala bitu kabija kwansenda wachikayi kutandala kumunu abakabango lukulando akwichikisha chani mwanyande mamwe e ngola wanye to ngola wanye e ngola wanye to ngola wanye e ngola wanye to ngola wanye Tomula nyacho mukulu wa bene nyeme mutama yakasawa katenda mangala kuchinchango ngita banyi mwana ngalo wakolwa mabasanjimba tuyaye kwenu kwa muye mwele kulu nyama kwa muye mwele masani kabengu ba mutomo kubenga makwita bachon chilanda ndibe mwabila bakubikila bantu biwe yakwa chilomo wababa chilomo kubenga makwita bachon kumbele kuchiloni ya ngoma ka kubenga makwita babala kumbele wabachi bangu ngoma ya matanda kamila ya mana kazanga jambi ta wewe amre bala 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 mukaba mukwataba munda senda we mwabana kulela kunyange kulela ngobwachijala miyenge bila bakaji bashala bayigila nabo kade sasamu wakumene ngobwa jela ngomakali kokola kwakashani ngendanga bakalelebe wakabamba nyamwacha kwakasha wantuma ningendanga bakalelebe kamwana bitu kabinyangwansen mamwabe simwila mpoiwe puka chintota mulelo abakalenga kulela tokatoka kulela ninsaka mwabe ningendanga bakalelebe kamwana bintu kabinyangwansenda lukusa lusangila mukamwanga tamaye busangile kuchinchango kanyinda sangile kumungamba kwangala kabongo kwantama kangonda kikadi muna mukende muna mukende wakubitenda wamanya mpoka kaseya mpoka kaseya mushala mamwaba simwina kabasele mwina kabasele ningendanga bakalelebwa lukangala wa mushinga we mwabana kulela kunyange kulela kwambwachijele miyeke mwamukeni mwawe sama kama maiwa imba sama kama maiwa kumusamba kajama iwa kumusamba kajama iwa kwakashanga kumwana maiwa Kwakashanga kumwana mayiwa. Tumbwa yo yo. Tumbwa yo yo. Tumbwa yo yo. Asama kama. Kun ngoma. Kun ngoma. Kun ngoma. Kadela ngoma. Kwakashanga ndaka bakalele. Sama ngoma. Eva wan yo yo yo. Eva wan yo yo yo. Wasanga kubigiri wabe. Eva wan ngakubigiri wabe nyo. Kwakashanga ngakubigiri wabe nyo. Jakwela kosera mema kuke. Nwali machimugu no muyebe. Sama ngoma. Ei mbalalo umbe toi mbalalo umbe toi mbalalo tumbe umbe abundu kayagama umbe kombela biten umbe wangala wani umbe mam kaiba mam umbe mam kaiba tum umbe na mwangale yo umbe eba wani wabe umbe kokashani wabe umbe umbelalo umbe toi mbalalo mam umbe umbelalo umbe toi mbalalo umbe toi mbalalo umbe rawangalo umbe shambu wanya umbe kabangwa mam umbe kabangwa mam umbe ei nyama cham umbe ei nyama cham umbe sabu Yegela mwachwa Wamle chibasuwa banzebe Wamle chibasuwa banzebe Lwelwa butukwelwa ntundo Lwelwa butukwelwa ntondo chibasuwa banzebe Tunga chaka na miandono. Ngai kwantoma kubele nyandu kalamba imbenga mwawita bangu murimba kalamba kwantoma kubele nyandu we urachintu kabamani bwa bakasonga koni kwa omushika buya mulaja chibangu kabala kampamani kabala mwana lulenga nyabanga ngwa kwa lulenga kuma nani kubena mwabila yo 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 yakutuna mwana chibangu abakale wamchanzela kana kumbele kuchilonda tuyaya kwena kuzibo bukale nyabanga murenenda muhamalende bana ba kuchiyamba chiyamba chikunelilenga mahwa yo yo yo. Chileme kichai wala nyuye Mwangala wani mawanye Jilanga mwailunga wanye Tatenda evani ngendaga bakala lebe Yaku tatenda wangu wakesha Kabamba nyamu chabu Ngendaga bakala leba Kalamba wa tata Ngoi wa nana Sumba chamba mubamba Chichibenga tenda kaji Chilaga sokurunda Mwana chibangu wabakalenga Ngendaga bakala leba bam Kalamba wa tomba yambule kulu. Wetu awo jina dianyi Frank Chola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mubitachi wa dipoku ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata nangananga mu Kasai ndi mwenza tudiombetu mu tuipatshiletu kuzanjika nyikadilu ya baluba kulwisha bundu bua muakulu wa tshiluba kumanyangana baluba bonsu pakuikala bamue kuambuluishangana twetu bonsu lumono lua tudiombetu ndua kuambuluisha baluba bonsu badi bamuangala kabuloba bujima bua tuikala pamue ne nyikadilu ya kwetu bua kubenga kuhwa moyi kwetu kundela kwetu nku Kasai mu province wa Kasai kakudi bitala bidianza kusama province udi munkatshi mua ditunga mukosolola katshia ku tshidimu tshia binunu 2015 mu bitupa bisatu Kasai Oriental, Lomami ni Sankuru badi momu bua biapa lukama 69 mbaluba badi ni nikadilu yimue muakulu umue ni muji umue province wetu mubanji mudiama fer malakite kadi badi mu province eu mbalanda bafela batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale lukota ni kubenga kumweka kwa mbongo kibwalukai bena Kasai Mbamuangala. Mu ndongamu yetu, tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasaï mutoke, Kasaï ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ni dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasaï Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.